Ukáž. Ó, dobrý šnuptichel. Od koho máš taký šnuptichel? Kto ti dal taký šnuptichel? Nevládím sa, ale Scissor said I am a dresser said, Hawker, high my belt so high, my braids so high. Hej, Zlata po slovensky. po slovensky. Kniha je po slovensky. Je to o drevenom tatovi po slovensky. Prečte nám to po slovensky. Ale nevlá kaka, nevláda on kaka. Kto kaká? Drevený tato? Ale celá milá mienco high Hawker. A bol tato drevený zlato? Nie. Nie. Prečo nebol zlato? Ale sa nevládím sa, aha, sama nevládím sa, ale saksa, ale ne. Ale, hale? Ale ne hale, sala hale. Čo sa stalo? Neviem, saksa, ale hale. Predstav si. Ale cehlice nevládím sa, saksa, ale sale. Predstav si. A toto je drevený tato? To je on? A je sak blava, vasa, tadna, lava, kice, hala. O, rýchlo, šnuptichel. Dobre, výborne. Hodinko dá naspäť, tak. Kto ti dal ten šnuptichel? Dobre. Zakrývaj si ústočka, keď kašleš. Ale nevládím, doksa, Čo robil drevený táto? ale saksa plavíme na. A mal drevený táto dve cérky? Ale nemal saksa, neval, aké hlava, nepalake, zala, žice, lala, katka, sete, nalala mi katka. Katka sa volala, predstav si, dobre. A tá druhá sa volala ako? Nevládím sa, saksa, hala, nekap. Nekap? Ale nekap sa. Plečka. Ďakujem. Dám ti 8, dobre? Ty čítaj. Ja som tu